Ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing labis-labis a grasya ampong kapayapan ibat king kekatamung malugud a Dios a sinubling mebie, mantabe ya sana kekayu ngan. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Ginu, banal a Ibpa, miglalang king sabla, ing aldo iti ya ing aldo ning tula king Paskua. Iti ya ing kayabakan a nung nu Ing sinubling mimebie Ginu, pepakit ya karing alagad na. Masaya kaming kayabe nang Maria, ing indu ning kekang Anak, uling i Jesus, mikapalad nang dalan king keyang sepupunan, tune ne ping sinubling mebie. Kapamilatan ding pamanalangin ning Maria, saupan mu kaming parating mibiebie king sala ning pamanyubling mie a pigtagumpe ning Anak mu para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a sinubling mebie king kapamilatan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang magsalita ya pa i Jesus, kinulisak ya ing metung a babai libutad da ring dakal a tau. Ngana kang Jesus, "Mapalad ya ing babaing migdala keka king sepupunan na at pepasusu keka." Dapot pekibat nang Jesus, "Lalu lang mapalad detang makiramdam king amanu na ning Dios at tutuparan da iti." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Keng ditak mu pung pinandit, sunlag ne ing aldo, mapupus na ing kabengian, mapawi na ing karalumduman. Ya naman pu ing kekatamung saksian kaniting kayabakan nung makananung ing dalumdum king lupa na ning Birhen Maria, mialilan tula. Miaslagan ya king sala ning Ginung sinubling mebie. Miaslagan ya king tagumpe na ning keyang pakamalan a Anak. King ing Birhen Maria e ya sukat makapaldas, nune kaniting kaurasan milukas ing keyang paldas, pablasang ing Ginu, atagpuan na ne ing bayung bie, ing bie ning kaligayan, ing bie na ning tagumpe king kasalanan at king kamatayan. Inya sa at kaniting kaurasan, kekatamu ya pung saksian ing lungkut a mialilan tula, ing dalumdum a mialilan king sala, at ing kamatayan a mialilan king bie at bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Ginung Dios a migkalub kaligtasan kekayu, at manga minampun kekayu antimong anak nang tune, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na sa kekayu ing tulang bunga ning keyang bendisyun. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Tune ya pin sinubling mebie ing Ginu, ume na kayu king keyang kapayapan, maging patutu ning keyang kayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Mark Anthony Celso, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Diane Pabustan, manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king May 10, 2025, a maganap king Virgen de los Remedios Parish, Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Mr. Ferenc Joseph Duya, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Deborah Joy Castro, manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king May 6, 2025, a maganap king Repository of Virgen de los Remedios Parish, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Ing banal a misa, iyabe taya king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Dimacali, Annalisa and Edsel Villapando, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Sweet Avenue Food Services, Mr. and Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfie and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizar and Jocelyn Dungca, Miss Virginia Luge, PJ and Fatima Gomez, Eduardo and Regina Gomez, Jong and Christy Rivera, Mr. and Mrs. Remio Carreon, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Mr. and Mrs. Joel Parilla, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Andy and Rose family, Alexandria Therese Rivera, Rick and Lit Laksamana, Dr. Pedro Mercado, Lerma Dizon, Eli and Lady Carlos, Jesus and Princess Canlas para king karelang wedding anniversary. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Princess Marjorie Canlas, Augusto Calaquian, BJ Lagman. Para king birthday intention da ri Remedios Pancalo para king 71st birthday. Iyuli no sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Fe Muñoz, para karing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben Arturo Senior, Marisa, Asuncion Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Senior, Edwin, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Aguinaldo, Jose, Armando David, Julia Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Manuelito, Teofilo, Rosa, Cesar, Efren Gambi, Dalisay, Espidirion, Faustina, Tiburcia, Rufo, Maria, Pedro, Gloria, Remilio, Joselito Rufo, Alberto, Jason, Jesus, Florencio, Blanca, Pablo, Alberto, Arturo, Arnel, Junjun, Anjanin, Carmelita, Nestor, Ruben, Gloria, Robin Antonio, Ursula, Gregorio, Regina, Florentino, Remedios, Serviliano, Susana, Alejandra, Vicente, Simeon, Olivia, Patricia, Melencio, Carlito, Eugenia, Raymundo, Luz, Ariel, Jose, Ines, Nenita, Veneranda, Diosdado, Marcial, Rosenda, Arturo, Dominga, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a familia, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Ing Ginu sinubli yang mebie, aleluya, kaya miyabie ing ligaya ampon kayupayan manggaman king alang angga. Amen. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria in excelsis Deo. Itangan pu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapayan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapayan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, king aldo iti linupig mu ing kamatayan at biklat me kekami ing pasbul ning bie alang angga king kapamilatan ning Anak mung bugtung. Pagkalub mu sana king ikaming magmasusi king kafiesta ning pangasubli nang mebie, ibayu na kaming lubus ning Espiritu mu, ba kaming mangaintulid subling mie king aslag ning bie alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, "Balu yu itang mangangaragul a bage a mepalyari king mabilug a bansa ning Israel, megumpisa karin Galilea, kaybat na ning binyag a penaral nang Juan. Balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret, nung makananu neng nilanyan ning Dios king Banal a Espiritu at king upaya. Uling ing Dios atyu keya, minta ya karing sablang lugal, darapat mayap at pakayap karing sablang inalipnan na ning Diablo. Ngeni aku ampon ding kayabe ku, testigu kami king sablang depat na king mabilug a bansa ra ding Judio at king Jerusalem mismu. Angga king pinaku re king krus, dapot king katlung aldo, pepasublian neng mie ning Dios, at pepakit ne, e king mabilug a balen, nune karing mapilan testigung pinili nang makapauna ning Dios. Ngeni ikami reng testigung deta. Kasalu mi ya king pamangan at king pamaninum, kaybat nang sinubling mebie. Inutus na ing manaral kami king balen na, at patutuanan karela king ya ing tilduanan ning Dios, mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul kang Jesus ding sablang propeta. King ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na ning lagyu na ing kapatawaran da ring sablang karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, ban ipasiag lang depat ning Ginu. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan kareng Colosas. Kapatad, mipasublian na kayung mebie kayabe nang Kristo. Inya kailangan yu lang panintunan detang bage a atyu karin banua, nung nu ya karin i Kristo at makalukluk ya king banda nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage a atyu karing banua, aliwa ring bageng atyu keti king yatu, uling mete na kayu, at ing bie a ngeni atyu kekayu, makapanpan ya king Dios kang Kristo. Dapat king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man mipakilala kayung kayabe na, at karake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Kristo misakripisyu ne para king kekatang kaligtasan. Magmasusi tamung mipnung tula king Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King abak a maranun na ning mumunang aldo ning paruminggu, maralumdum pa, minta ya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalako ya ing batung takap ning kutkutan, inya milayi ya at minta kang Simon Pedro at king alagad a pakamalan nang Jesus. Ngana karela, "Kinua re king kutkutan ing Ginu at e mi balu nung nu re binili." Inya linwal ya i Pedro at itang aliwang alagad at minta la king kutkutan. Milayi la dapot itang aliwang alagad, milayi yang mabilis kesa kang Pedro, at minuna yang miras king kutkutan. Dinuku ya, at kilub ning kutkutan ikit na ing telang pamburul a makabili karin, dapot e ya linub. Kanita dinatang yang katuki na i Simon Pedro at taglus-taglus yang linub king kutkutan. Ikit nang makabili karin ing telang pamburul at ing panyung panakap king buntuk nang Jesus. Iti e makakayabe king telang pamburul nune makakalilwa yang makatuklip king metung a lugal. Linub ya naman itang aliwang alagad a minunang dinatang at ikit na, at meniwala ya. E ra paintindian kanita ing sasabian na ning kasulatan king kailangan yang subling mie i Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak. Happy Easter! Happy Easter pu. Talagang mabie la pa diwa ring kekatang anghel. Hello! Mabie la pu diwa, alam mu na. Kaluguran kung kapatad, atin kung kutang. Nung halimbawa, atin kang kakilala na mepile at kaybat makasakle ya rugu. Akit me king palengke makasakle ya. Akit me king pisamban makasakle ya, ne pu. Akit me king dalan makasakle ya. Misan a aldo, akit me lalakad ya, ala neng sakle. Pantunan ming sakle. Ne? Nanu ing maging reaksyon mu? "Hoy!" nga mu. Ala na kang sakle. Ing buri nang sabian, masalese ne. Kinayap ne, ne pu. At matula ka uling ala ne ing sakle. Mengari mu naman pu, neng manese kong masakit, e wari neng masakit, anu sakit pakanan. Dinan meng pamangan king kuartu na, alimbawa, o king kama na, kaybat tinuktuk yang makatatlu, yari na. Ana pang karakal ing mitagan. Aldo-aldo anti ita ing kekang gagawan, dinan meng pamangan tang kai, taginanang bagya, yari ne kanu. Misan a aldo, likwan mu ing pamangan keng kuartu na, kabalik mu malinis ing pinggan. Penga ning pusa, "Ali na!" Ikit mu, ala yang laman ing pinggan. E ka pu tumula. Nanung buri nang sabian? Mekapangan ne. Gisanan na itang sidya mung pamangan kaya. Matula ka, ala yang laman ing pinggan, ne pu. Ing paring mataba. Pota pung atin yang schedule a maranun, alimbawa, magmisa yang abak, lalu na pu nung magmisa ya keng kilwal, ne pu. Dening kanakung kayabe king kumbintu, metung mu ing lalon da. Kabuklat da keng kuartu, lawen ding kama. Arosung makabarega ya pa, "Among, among, atin ko pung schedule," ngara, ne pu. Pero nung kabuklat da king kuartu, kaybat ikit deng kama, makaayus ne, ala ne i paring mataba, nang buri sabian? Tumula la kasi minta ne ketang schedule na, megumpisa neng migmisa. Alayu pero tumula ka. Ala neng sakle pero tumula ka kasi lalakad ne. Ala yang laman ing pinggan pero tumula ka uling mekapangan ne. Ala yang laman ing kuartu, ing kama, uling migmisa ne ing paring mataba, ne pu. Kaluguran kung kapatad, e ya makanyan ing karanasan da reng alagad. Ala yang laman ing kutkutan. Ikit da na kabud ya pin ding telang pamburul, ding telang ginamit na ning Ginu tang Jesucristo inyang mate ya. Pero ya mismu, alayu. Nya pin pu at ne kasanting ining kekatamung ebanghelyu, ing pakamalan a alagad a minunang milub, nganang sinabi, nukarin ya kasi, linub ya naman itang aliwang alagad a minunang dinatang at ikit na at meniwala ya. Ikit ne, alayu. Dapot meniwala ya. E wari pu nyang misan sinabi ku ne kekayu ini, atin kung sinagap a anak, atin kung papantun, kay sinabi na kanaku, "Among, ikit ke, alayu." Nang kanu? "Ikit ke, alayu," ngana ne pu. Pero kening ebanghelyu, it makes sense. Ikit de, alayu, ne? Ikit de, alayu. Pero iting meging sangkan ning karelang pamaniwala king ing Ginu tang Jesucristo, sinubli neng mebie, ne pu. Kaluguran kung kapatad, neng kai king pangayala kanita ka mikatmuan. E balang ala, alang kwenta, ne pu. Neng kai akit mu mu naman ini king bie. Maralas sasabian tamu masakit ing bie. Maralas agad tang sabian, potang palwal tala reng pitaka tamu, ala yang alang laman, ala yang alang pera, ne pu. Pero neng kai we ask ourselves, midinan ne man yan e. Pero mewala ya. Bakit? Kasi binye mu ing pamangailangan na ning pamilya mu. Kasi pepakabsi me ing pamilya mu. Kasi balang pamangailangan ning anak mung magaral, ikwa mu rugung ayatsu. E ka tumula kanta, agyang ala yang pera, pero agawa mu tagampanan ing kekang responsibilidad. Karas na ning bengi, yaku pu neng kai, lalu na ngening pilang aldo milabas, potang karas ku keng kuartu, ala na kung lakas, ngaku, ne pu. Ala na kung sikanan, ngaku. Pero I thank the Lord kasi agampanan ku ing misyun, agampanan ku ing katungkulan ku, ing responsibilidad ku. Maralas king bie, balamu ala, pero oyta ing sangkan ning kekang pamaniwala, oyni ing ikit da ring alagad. Binta la king kutkutan, linawe la, ala lang ikit ding mata ra. Pero ikit na ning karelang kasalpantayanan, ing Dios mabie ya, ing Dios menagumpe ya, ing Dios tinalakad ya't mibangun king keyang kamatayan, ba yang miras king keyang kaligayan. Kaluguran kung kapatad, ining panaganaka na ning Ginu kekatamu. Ala man, pero balu tamu, itang pangayalang a ita, yapin ing kekatamung pamanganap karing kekatamung obligasyun at responsibilidad, at datang ing aldo, ing balamu ala, tune ya palang kamu, tune ya palang atyu, at ing presensya na mabie yang mabie keka. Itamu ngan a talasalpantaya, atyu tamu ngeni king fiesta ring sablang fiesta, pablasang ing Ginung Jesus, a balamu ala na kening kutkutan, e manatili karin, uling atyu ne king keyang kaligayan. Oyni ing kasalpantayanan tamu, e ta man ikit ini, pero paniwalan tamu. Amen. Ngeni pu ibayu tamu ing pangaku ning binyag, pakipatdayo pu reng electric